ce numéro. Aujourd'hui encore, nous nous sommes retrouvés pour avancer. Sans plus tarder, nous allons commencer. Et j'espère que vous avez de quoi noter. Si c'est oui, alors commençons. Aham tono. Kɩmɛlɛŋ nakʋyʋ wobi tɔkɔtɩ cɔlɔ mbʋ. Se kulotu wutu diriwai ne tɩyɔɔdʋ. Tɔkɔtɩ takɩ lotu ne ɛcɔnɩ pɩŋ. Ɛgba takayasi ɛma lɛ. Eyele ɛraanɩ kɩmɛlɛŋ kʋnɛ cɔnʋ pɩŋ. Ne ɛbɩsɩnɛ se. Taŋ paa mama kɔyɛ yɔ. Nka pɩsɩ sin yabɩrɩ. Ɛgba kɔyɛ narɩ ne ɛcɛlɩ mbʋ yɔ se. Mʋ kɔyɛ dɩnɛ. Ndɛŋ tɔɔnɔ tɔɔ lɛ. Nlipi kʋyɩm deɛ. Tɔm naatu kɩyakʋda. Tanandɛ ne wɩsɩda ne tana yɔ. Nne chamina. Kɩmɛlɛŋgʋ. Kɩyɔ nyʋ ɛlɛ kɩzɩŋ tɔkɔtɩ cɔlɔ mbʋ chim. Tɔkɔtɩ se. Taŋ suwe ɖɔɖɔ Ngida nsɛŋ. Kɩmɛlɛŋ cosi se. Nham kɔyɛ aham tɔɔnɔ yɔ. Mayo. Taja simtaro. Kaleo. Achato Hodabalo. Auteur Taja Simtaro, vous avez la voix de Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre et expliquer les mots pour que le texte soit encore plus clair et nous allons bien enrichir notre vocabulaire en kabyè. Aham tono, qui va me donner la nourriture? Aham tono, qui va me donner la nourriture? Kɩmɛlɛŋ nakʋyʋ wobi tɔkɔtɩ cɔlɔ mbʋ. Kɩmɛlɛŋ, un fou ou bien un anormal. Voilà, un anormal. Vous voyez un peu, un kɩmɛlɛŋ, c'est quelqu'un qui n'est pas normal. Bon, pas forcément un fou qui dort sur les dépotoirs, mais quelqu'un qui n'est pas normal. Voilà. Tokota, c'est le médecin. Le médecin, Tokota. C'est bon? Voilà. Donc, il y avait un fou qui allait à côté ou auprès d'un médecin comme ça. C'est bon? Kɩmɛlɛŋ nɔɔyʋ kɩ tɔkɔtɩ cɔlɔ mbʋ. C'est bon? C'est que l'autre que il a mal au ventre depuis avant-hier. Ne tɩyɔɔdʋ et son ventre parle. Que depuis avant-hier, il a mal au ventre et dans son ventre, ça parle. Tɔkɔtɩ takɩ elotu ne ɛcɔnɩ pɩŋ. Le médecin a touché ou a palpé le ventre et l'a regardé. Ɛgba takɩ se ɛma lɛ. Lorsqu'il a pris le papier pour prescrire ou l'ordonnance pour prescrire, takaya c'est le papier. Eyele ɛraanɩ kɩmɛlɛŋ cɔnʋ pɩŋ. Il a laissé encore regarder le kɩmɛlɛŋ. Ne ɛbɩsɩnɩ se. Et lui a dit, Taŋ, paa mama kɔyɛ yɔ, nka pɩsɩɣ yabɩ Que, ami, même si je te prescris les médicaments, tu ne pourras pas les acheter. Ɛgba kɔyɛ narɩ ne ɛcɛlɩ ne mbʋ se. Kɔyɛ, c'est médicament. Kɔyɛ, médicament. Il a pris un médicament, lui remettre et lui dit, Mʋ kɔyɛ dɩnɛ, prends ce médicament. Ndɛŋ tɔɔnɔ tɔɔ lɛ. Lorsque tu finis de manger, tɔɔnɔ, c'est la nourriture. Lorsque tu finis de manger, nlipi kurumde, tu prends un comprimé. Pied, c'est comprimé ou bien graine. Le sens même du mot pied, c'est graine. Et maintenant, ici, on lui dit de prendre un pied. Vous voyez un peu? Pied kurumdie. Vous voyez donc de prendre un comprimé. Tom na tuso kiyakuda 3 fois dans la journée. Tanande le matin, ne woseda à midi, ne tana yo et le soir. Tana c'est le soir. Woseda c'est à midi. Wose c'est Le soleil qu'on appelle comme ça. C'est bon? Nichamina, tu as bien compris que Melengo, le Kmeleng là a cogné la tête. Elle est, qu'est-ce yo. Mais il est toujours debout à côté de du médecin. Il est toujours debout à côté du médecin ou bien sur le médecin. Vous voyez? Le médecin dit, Tang, pourquoi tu es toujours là ou bien pourquoi tu t'es toujours arrêté? Le Kmeleng lui répond, tu m'as donné le médicament. Maintenant, qui va me donner la nourriture? Auteur Tadja Semtaro. Alors, nous allons répondre à quelques questions pour enrichir encore notre compréhension. Le Kmeleng Ngoba, où est-ce que le Kmeleng est allé? Le Kmeleng Ngoba, où est-ce que le Kmeleng est allé? Ta réponse, c'est bon? Kmeleng Ngoba Trokota Cholo. Kmeleng Ngoba Trokota Cholo. Kmeleng est allé chez le médecin. Kmeleng est allé chez le médecin. Clé. Clé. C'est-à-dire Kmelengo clé. Clé. Il souffre de quoi? Clé. Il souffre de quoi? Oui, ta réponse. Kilotu. Kilotu. Son ventre. Kilotu. Son ventre. Alors, je pense que le test est clair. À présent, nous allons reprendre une lecture brève et nous allons continuer. Aham tona. Kmeleng na kuy wubun tokoti cholombo. Sekulotu do de ne tuyodo. Tokota takilotu ne. Echone peng. Ekpa takaya se emale. Eyele erani erani kmeleng chono peng. Ne ebisinese. Tang pa maman koyeyo. Nka peso ne inyabre. Ekpa koye nare ne. Echele ne mbuse. Mukoye ne. Ndeng tono to ole. Nlipie kuyumdre. Tom na tuzu kiakoda. Tanande. Ne wuseda. Ne tanayo. Ne chamina. Kmelengo. Kia nyu. Ele. Kesang tokote yo mbuchim. Tokote se. Tang suedu rote. Ngita ansang. Kmeleng chosise. Nham koye. Aham tono yo. Mayo, Tadja Semtaro. Merci beaucoup. À la prochaine dans un autre numéro. Mais d'ici là, prenez bien soin de vous et